11 шо долу кӀант леш бохам хилла Дагестанерчу Зидян эврайистехь. 10-11 шераш долу ши кӀант хилла ловш Бердистехь. ЦӀеххьана иза чухаьрцина, ши кӀант гучара воккхуш. 10 шо долу кӀант кӀелхьарваккха аьтто баьлла хилларг гина орцах бевллачу нехан. ШолгӀаниг велла карийна 2 де даьлча. Керстан пачхьалкхан тобанан куьйгалхочуьнга Калинин Александре бехк кховдийна адамашна юкъахь хьагӀ, гамо кхолларна. Стохка гӀадужу баттахь Калинин бехке винера экстремизм яржорна. Бехктакхаман гӀуллакх долийнера цу стагана дуьхьал, цо бусалба нах сийсазбеш видеороликаш яржорна. Калинин хан тоьхна хилла ву стаг верна, талор дарна, харц кехаташ кечдарна. «Джавелин» олу Американ танканаш туху ракеташ зуьйш кхиссарш дӀадаьхьна Украинехь шинарин дийнахь. Украинин президент Порошенко Петро а хилла цу тӀеман полигонехь. Массо а ракета кхета езча кхетта. Цул тӀаьхьа вистхуьлуш Порошенкос дӀахьедар дина, «Джавелинех» шаьш пайда оьцур бу аьлла, нагахь Оьрсийчоьнан тӀеман ницкъаш Украинин эскаран позицешна тӀебуьйлалахь. Москвахь полицино лаьцна студентана Абумуслимов Амирна тӀелатар дина стаг. Иза ву Владимир кӀоштара 18 шо долу Батиров Анвар. Батиров боксер хилар гойтуш видеош ю интернетехь ММА тасадаларшкахь яьхна. Кху беттан 12-чу дийнахь цо буй тохар бахьана долуш, хӀинца а кхетам чуьра ваьлла Ӏуьллуш ву, школехь дашо медал яьккхина, Дагестанера Москвахь лоьрийн дешар деша вахана хилла Абумуслимов. ЦӀена машенашна юкъахь Нохчийчохь уггаре дукха оьцург ю Toyota Camry. Кху шеран хьалхарчу беа баттахь республикехь йоьхкина 239 цу тайпа машен. Цунна тӀаьхьа йогӀуш ю Lada Vesta, 222 машен. КхоалгӀачу меттехь ю кеста конвейере дӀайоккхуш йолу Lada Priora, 36.